So supak lenam dé start gébo. Sokko dik lepanam. Obo bul gémada ko so ngo supak laju lenoye. So, sajo letakbo. Pasai najo letak, supak apin bo mitar majo letak. So supak apin dém dongap takbong, odokké sokké bulupé lepu pai. Oke, kondor la dungai da. Karu gípan dura baru lebo penna. Yowoi. Oke, baiye dui ekjon ko gíyépé. So, supak lepoye. Pasu ako gídak kodo video toil gego, so nolu video dém katla dutoka. So supak sém lengap tak bhadara sém odokké aru ek. So, bulukké lekan mara mida. Ente kerang ede atta. Kejo. Atta bulukké lellung adam lebo poi. So, la ngolukké lekan mara pila. Atta bulu majo lebo poi. So supak tarok tu poi. So supak, sé ngoluk yowo aji we. Gana jong mo. Nolap nge tat kitoka gan monam dé kabidak ji. Dé, lom to. Lom to, ame kalung sé. Panai to, kucho kalu. Lom to, mo to. Hale. Lom to. Ni to, me, ame mit panam to kuo. Mata, mata. Pura me, ame jasam le mit pan suda ako ani supa apa. Ani supa ma kai kuma di kuma na. Lom to. Ngolu amdale namche kape kapo kangandang, oh iya, iya, hey, ai kabon. O supak lengap to bor ko gíyéku bor kase silong leboka bo bele. Bul ekon loke gerong leboka bor le deha. Odokké sé Priya. Odokké le Sukuli. Odokké le owe bulang aji bu yowoi. Odokké le yayo bu aji bu yowoi bu gunong kang ngoluk ngoluk supak gíyéku bo. So, sém supak singga. Bisai ko, ada apa? So, ebar lamba so gídan nangkula, ende pothar do gísai, tinial do gísai kuma. Ende ukum do gídan nangkula. Direct ukum gílenye koro ukum do. Pisari. So, ebar kaina dolong ko lok, so dolong san dolong ekbar ko lengkan ka. Lengkan to mana thumbnail diga, oke silo. Ayo lengkan ka dolong. Khatarnak. Ho gang mang ngolu kum da sa mane rok. So finally kumso gupu takubo rok. Supak apo ton dung anda kumda. Oke lam tinggela. So, kumse ebar apo tona le tanda rok. Adam Portugal tu yegu. Oke, so, video so golo pa, oke. Seko seko channel sém subscribe mada ji appíngé subscribe bitoka bilangka, oke. Kapé ikan video sé comment box comment ko biga jonai langka. So, aru ekta agom ko, jihetu supak lockdown ngolu Gogamukh sé, ek hopta ko pa lockdown bila tak, seko sin ukum lok enka lama dapra town to pasin. Oke, so ngolu Kérang katak sapé sé lenap kabong korona. Ngoluk kotai sin lendu bopé. Kintu etiyaleke dolung asé lenmara kintu kérangké dolung appíng lenap kabong. So ngolu sin da gílen galama bilo. Arek dok gudak bong direct ukum dok garak bong. Oke, bilang masih lo. Ngo mane video ainem bilama bilang. Mane lockdown or song channel khuli pasuto. So bilang ngo aina aina video bilama bidung dolung gígonam vlogging travel da mane gílama bidung so em sékosin mani mapa so sémpin ai mas ma sémpin village vlog ko nolum bil duparung so sékosin mani mapa ké silolo pé ségobong ké video sém kapé katon em comment box comment ko bigal jonai langka so ségobong. So supak. Apo de boy.